الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة القائمة سيدنا محمد وسيلة الفضيلة والدرجة العالية فتوى بمدير رحمتك تعالى. الحمد لله نحمده ونستعينه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن سيدنا محمدًا عبد الله ورسوله ومصطفاه من خلقه وصفيه وخليله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أيها المسلمون ويا أيتها المسلمات، إن خير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإن الأسوة الحقيقية هي في رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. استوقفتني أخت تشكو من ظلم زوجها لها، وكعادتي حينما يصلني خبر أو شكوى دائما أضع بين عيني أن كل ما يقول هذا الرجل أو تلك المرأة 50% صواب و50% يحتاج إلى التحقق. ولو كان 10% مما قالت هذه الأخت صحيح فيكفي
أن نجعل خطبة خاصة تتعلق بالعلاقة الزوجية وما ينبغي أن يكون عليه الزوج مع زوجته وما ينبغي أن تكون عليه الزوجة مع زوجها. لا شك أن كثيرا من البيوت اليوم لا تخلو من مشاكل زوجية بين أخذ ورد، بين صعود وهبوط، بين ضغط ومضغوط، وكل ذلك راجع إلى أن الناس غفلوا على جانب مهم من حياتهم ألا وهو إصلاح ذات البين. أيها الإخوة والأخوات، الحياة الزوجية في الإسلام ليست بالأمر الهين، بل لها قداسة ولها مكانة مباركة، بل إنها تعد جزء من طاعة العبد لربه ولرسوله صلى الله عليه وسلم، بل إنها سنة الأولين والآخرين، بل إنها سبب استمرار النسل على هذا الكوكب. فلماذا تصل إلينا في بعض الحالات أخبار عن خلافات زوجية ونجلس متفرجين ولا نحاول إصلاح ذات البين، مع أن الله عز وجل يقول في محكم التنزيل: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. واليوم لن نتطرق إلى مفهوم الإصلاح بين الناس، بل سنبقى مع إصلاح ما بين الزوج والزوجة، والخطاب سيكون إلى الكبار وإلى الشباب، إلى الرجال وإلى النساء. حينما يتزوج العبد والأمة عليهما أن يعلم أنهما دخلا في وثاق، في عقدة بين رجل وامرأة، على النصح والتناصح، على التعاون، على المحبة، على التفاهم، على الأخوة. لأن الله تعالى يقول: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أنت حينما تخطب البنت تخطبها وتعاهد الله عز وجل وتعاهد والديها وأقاربها أن تحسن إليها وأن تعاملها معاملة حسنة وأن تكثر من إكرامها. ألا تعلم أنها أمنة في عنقك؟ ألا تعلم أن أباها الذي قضى مدة من الزمن وأمها في الإنفاق وفي التربية يسلمانك أفضل ما يملكان قرة العين؟ الأب يمد إليك بنته التي هي جزء منه لتسبها أنت، لتؤذيها أنت، لتضيق عليها أنت، لتظلمها أنت. من أباح لك هذا؟ وبعدين يقول لك احنا رجال عندنا الحق في كلش. مين قال لك هذا؟ من قال لك أن دينك يسمح لك أن تظلم هذه الزوجة؟ أنا أتعجب من بعض الرجال إذا كان مع أصدقائه كان قطا وديعا، كلام طيب، أخلاق، سلوك، كرم، وإذا دخل البيت أصبح فرعون.
سب شتم ينفخ طعام ما فيه ملحة، هذا ماشي ماكلة، منين جابوك انتيا؟ سبحان الله. أترضى أن يقال هذا لأمك؟ أترضى أن يقال هذا لأختك؟ فكيف ترضاه لبنات المسلمين؟ أيها الرجال، النساء أمانة في أعناقكم، والشرع لا يسمح لأحد أن يسب زوجته، لا يسمح لأحد أن يضرب زوجته، ولا أن يقبحها، ولا أن يظهر مساوئها، وبعد ذلك ينسى الفضل بينه وبينها. أهكذا كان نبينا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما على فاطمة وقت الظهيرة، فلم يجد عليا في البيت، قال أين ابن عمك؟ ما قالش أين زوجك، أين ابن عمك؟ قالت غضب وخرج من البيت. راح سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لم يقل لهم اذهبوا ابحثوا عنه اتوني به كما يقول بعض الآباء اليوم حينما يصلهم خبر إذاية ابنتهم، بدل التوسط بالحسنى وتخفيف التوتر يزيدون في المشكلة. ذهب الرسول صلى الله عليه وسلم فوجده نائما في المسجد وتراب على ظهره، فصار يمسح له التراب ويقول له قم أبا تراب. هذه كنية لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه وكرم الله وجهه، قم أبا تراب، يعني قم إلى أهلك. ما قال له شو المشكل بينكم انت، ما قال له والله احنا نقتله، احنا عندنا رجال، احنا كذا، لا ما قال هذا الكلام، قال له قم. حتى وصل إلى البيت وهو يسير معه ويذكر من مكارمه ويرطب قلبه. هذا رسول الله. كيف حال بعض الرجال حينما يأتيه خبر أن صهره خاصم زوجته؟ الخصومة لا بد أن تحصل إخواني أخواتي، لا بد من الخصومة، لكن ينبغي لأهل العروس والعروسة التدخل للإصلاح، وهذه صفة بدأت تنعدم في مجتمعاتنا والعياذ بالله. إن كان وقت سأضيف، لكن أتكلم إلى شبابنا بالفرنسية. À ma sortie de la mosquée, une sœur est venue me voir, sachant que je suis très discret en sortant, je suis en civil, je ne sais pas comment. Elle m'a dit, Yahri, mon mari fait la prière avec toi, mais je souffre avec ce monsieur. Il insulte, il frappe les enfants, on vit dans l'enfer. Bon, évidemment, un imam ou un juge ou une personne normale, quand il entend des choses, il ne doit pas dire que c'est à 100% c'est juste. Parce que celui qui veut juger entre deux personnes, il faut qu'il écoute les deux. Bon, j'ai dit, au moins s'il y a le 1/10, c'est déjà là, il faut sonner l'alarme, il faut intervenir. C'est pour cela que j'ai choisi ce thème, relation homme-femme dans l'islam. Comment un musulman, et là je parle jeune qui vient de demander la main de telle fille, ou bien qui vient de se marier il y a 3 mois, 4 mois, 1 an, il ne faut pas s'attendre que la vie est toujours rose. Il y a des problèmes. Vous aurez des problèmes dans votre vie de couple. Mais les sages et les intelligents, ils font intervenir les parties sages de la part de la femme et de la part de l'homme. فَابْعَثُوا حَكَمَيْنِ حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَ حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا. Deux parties. إِنْ يُرِيدَ إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا. Il faut faire intervenir le beau-père, la belle-mère. Aïe, la belle-mère fait peur. La plupart des gros problèmes des jeunes filles et des jeunes garçons, malheureusement, ils viennent de la belle-mère ou la sœur du mari.
méfiez-vous. Celui qui participe à un divorce, une séparation entre un couple, Allah Azza wa Jalla ne lui adresse pas gentiment la parole le jour du jugement. Si vous arrivez à intervenir pour réconcilier, faites-le et vous aurez une récompense. Mais si vous essayez d'utiliser le téléphone pour allumer le feu, attention. Mes frères les jeunes, quand vous vous mariez, n'oubliez pas que vous avez signé un contrat avec Allah Azza wa Jalla. Un contrat avec les parents de la fille, de prendre soin d'elle. Vous n'avez pas le droit d'insulter. Vous n'avez pas le droit de ne citer que les défauts de la femme. N'oubliez pas qu'elle a des qualités aussi. N'oubliez pas qu'il vous a aimé, parfois qu'il a sacrifié sa famille pour vous. À quel droit vous vous permettez d'insulter une femme? À quel droit vous vous permettez d'aller être généreux avec vos copains, gentils à l'extérieur? Une fois arrivé à la maison, c'est la méchanceté totale. Non. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam n'était pas comme ça. Malgré, il avait des petits malentendus avec ses épouses. Vous connaissez bien l'histoire de Aïcha, l'histoire de Fatima aussi avec Ali ibn Abi Talib. Et comment l'intervention d'Rasul sallallahu alayhi wa sallam était positive. En citant les qualités de Ali, le beau-père, quand tu entends que ta fille a un problème, et pour intervenir, ne cite pas les défauts de ton gendre, mais dis-lui, oui, mon fils, moi aussi je suis passé par là. La vie maritale, il y a toujours des hauts et des bas. Sois sage, la vague va passer. Ne t'inquiète pas, vous allez vivre dans le bonheur. Et non pas, oui, je suis un homme, et il a des frères, il a des hommes à la maison, ils peuvent te couper en morceaux. Mais voilà, c'est ce qui se dit malheureusement. Non. La belle-sœur, éloigne-toi, laisse ton frère vivre avec son épouse tranquillement. La belle-mère, laisse ton fils vivre avec sa femme tranquillement. Il ne faut pas intervenir dans leur vie. Malheureusement, la mauvaise intervention qui fait des problèmes et qui mène au divorce. Le mariage, c'est quelque chose de sacré dans la vie des musulmans. On ne doit pas se permettre de détruire une famille avec des enfants ou sans enfants. Et puis, qui c'est qui t'a obligé à te marier, mon frère, avec cette sœur? Parce que tu l'as aimée. Il est où l'amour? Ça y est. Le premier mois s'est passé, on se transforme. Là, n'oublie pas que tu auras des filles un jour. Et tu voudras que les gens qui vont se marier avec doivent prendre soin d'eux. Évidemment, il y aura des problèmes dans la vie des couples. Mais la question qui se pose, est-ce que nous, les parents, les mamans et les pères, on intervient avec sagesse et avec amour, comme ce que notre religion nous a incité, nous a appris, toujours. Quand les choses sont chaudes, laissez les choses se calmer. On se calme. Ouais, il m'a fait, je lui ai fait. Non, en colère, les deux parties vont dire n'importe quoi pour faire tomber l'autre. Laissez-les se calmer. Une petite séparation d'un petit moment, le temps que les choses reprennent le courant. Et jamais, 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 ne prenez jamais, mes sœurs, mes frères, ne prenez jamais une décision en colère. Tous les gens qui prennent les décisions quand ils sont en colère, ils perdent tout. Et puis, n'oublie pas que demain vous allez avoir des enfants. N'oublie pas aussi que le papa t'a fait confiance, mon frère. Ah oui, la tradition chez nous, c'est l'homme. C'est moi l'homme de la maison. Oui. Et montre-moi que tu es un homme avec ton comportement. Tu es un homme quoi? Seulement en criant. Tu es un homme seulement pour taper les enfants. Tu es un homme seulement pour ne pas payer ce que tu dois payer pour tes enfants. Tu es un homme, montre-moi que tu es généreux envers ton épouse. Tu es un homme, montre-moi que tu es là pour éduquer tes enfants. Et non pas tu es un homme pour insulter ou pour détruire. Moi, je ne comprends pas l'hypocrisie de l'homme. Hier, il lui dit, je t'aime, mon amour, mes yeux, mon cœur, ma tête, je ne sais pas quoi. Aujourd'hui, il lui dit, mais regarde comment il est. Il ne ressemble même pas aux femmes. Qui c'est qui te permet ça? Déjà, tu déclares la guerre à Allah Azza wa Jalla quand tu parles de cette façon. Tu sais ce que tu as? Tu es en train de critiquer la création d'Allah Azza wa Jalla.
Alors tu étais hypocrite, tu étais un menteur hier, maintenant tu as eu ce que tu voulais. Alors comporte-toi comme un musulman. Mes frères les jeunes, prenez soin de vos épouses. Quand on se marie, comme ce que disent les jeunes mariés, il faut enterrer la vie de célibataire. Les sorties du soir, évitez. Ça, c'est le premier responsable des problèmes dans la vie du couple, surtout les jeunes. Évitez de sortir le soir. Ne dormez jamais à l'extérieur. Ça vous arrive de rentrer tard à la maison, mais ne dormez pas à l'extérieur. Jamais. Le plus grand mal pour une femme, c'est quand son mari dort à l'extérieur. Le shaitan, il est là pour tout faire. Ah oui, peut-être, ah peut-être, ah peut-être, ah peut-être. Et des interprétations de shaitan. Ne dors jamais. Et essaye d'être à côté de ta femme. Tous les moments. Inch'Allah, nous aurons le temps de parler à l'homme. Inch'Allah. Là, on a parlé à l'homme, nous aurons le temps, Inch'Allah, si Dieu le veut, de parler à la femme la semaine prochaine. أسأل الله رب العرش العظيم أن يصلح بين الأزواج وأن يجمع الشمل. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الصلاة والسلام على رسول الله القائل إنما الأعمال بالنيات. وأشهد أن لا إله إلا الله رب الأرض والسماوات. أشهد أن سيدنا محمدًا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم عليه ما دامت الأرض والسماوات. إخواني أخواتي، العلاقة الزوجية ينبغي أن تكون وثيقة. لماذا؟ لأنها تخرج بعد ذلك أبناء صالحين. فإذا كان الابن يرى أباه يعامل أمه معاملة قاسية، أو العكس، رأى الأم تعامل زوجها معاملة قاسية، اعلموا أنه سيتربى على الحقد وسيتربى على الغضب وعلى الكره للأبوين. واعلموا رحمكم الله أن الزواج مسؤولية وليست متعة. الزواج مسؤولية وليست متعة وأمانة. وإياكم أن تضيعوا حق من تعولون لأنكم يوم القيامة ستسألون. Mes frères, mes sœurs, il ne faut pas s'attendre à vivre que dans l'entente. Mais il faut se préparer à tout dans la vie maritale. Et quand vous n'arrivez pas à résoudre vos problèmes vous-même, faites intervenir les sages. Pourquoi? Parce que détruire une famille, séparer un homme d'une femme, fait partie des grands péchés, wal-iyaz billah. Et puis, on n'est pas mieux que le prophète sallallahu alayhi wa sallam. On n'est pas mieux que les compagnons. Omar ibn al-Khattab, une fois, une femme est venue se plaindre de son mari. Et en arrivant, avant de frapper à sa porte, dès qu'il a touché la porte, il a entendu l'épouse de Omar en train de crier sur Omar. Et puis il a dit, bah dis donc, je suis venu me plaindre. Sa femme, elle est pire. C'est un homme qui est venu frapper à la porte de Omar. Il a fait demi-tour. Omar, il a ouvert la porte, puis il l'appelle. « Hé monsieur, tu es venu pourquoi? Tu veux poser une question ?» Il a dit « Non, non, je suis venu me plaindre de ma femme, mais ta femme, elle est pire que ma femme. » Il lui a dit « Viens, assis-toi. Écoute-moi bien. » Il a dit « Oui, ya Khalifat al-Muslimin. » Il lui a dit « Est-ce que ce n'est pas elle qui prépare nos repas? » Il lui a dit « Si, ya Omar. » « Est-ce que ce n'est pas elle qui éduque nos enfants? » Il lui a dit « Si, ya Omar. » « Est-ce que ce n'est pas elle qui font ça pour nous? Est-ce que ce n'est pas elle qui font ça pour nous? » Jusqu'à ce qu'il a terminé, il dit « Oui, ya Omar. » Il lui a dit « Alors, sois patient et tu auras ta récompense. Le moment de la colère va passer
نحن لم نتعود على الصبر. نحن لم نتعود على الصبر. نحن حينما يكون مشكل ننفجر. يقول لك لا احنا رجال. فين انت راجل؟ الرجل هو الذي يملك نفسه عند الغضب. L'homme, celui qui a la patience, celui qui est calme avec ses proches, et non pas un sage chat avec les autres, et quand il rentre chez lui, c'est autre chose. نسأل الله رب العرش العظيم أن يصلح أبناءنا وبناتنا. اللهم اجمع بين الأزواج فيما يرضيك يا رب العالمين. اللهم اجمع بين الأزواج فيما يرضيك يا رب العالمين. اللهم حل مشاكل المسلمين أجمعين. Que Dieu, Inch'Allah, protège les jeunes couples, qu'il les préserve, que leur vie soit, Inch'Allah, heureuse, ainsi que les adultes aussi avec leurs épouses. Que Dieu, Inch'Allah, protège notre pays et préserve notre pays, la France. Que nous vivons en paix, en fraternité, en tolérance. Approchez-vous des autres. Approchez-vous des autres. Dites-leur qu'on est des musulmans et on aime tout le monde. Et on veut vivre en paix. Et on vit, alhamdoulilah, en paix. On a de la chance de vivre dans ce pays. On a de la chance. On doit remercier Allah Ta'ala pour ça. أسأل الله رب العرش العظيم أن يبارك في القائمين على هذا المسجد وفي إمام المسجد ومؤذن المسجد وأن يحفظهم جميعا وأن يجمع شملهم. أسأل الله رب العرش العظيم أن يبارك في كل مساجد المسلمين وأن يصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. فيه امرأة توفيت، أسأل الله أن يرحمها رحمة واسعة. أسأل الله تعالى أن يرحم جميع موتى المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اشفي جميع المرضى يا رب العالمين. اللهم اشفي جميع المرضى يا رب العالمين. اللهم ارزق بلدنا هذا الأمن والأمان والسلامة والاطمئنان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ملوك ورؤساء المسلمين إلى الخير واجمع شملهم ووحد صفوفهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Vos frères de la mosquée de Montreuil ont besoin de vous aider. Ne passez pas devant ou participez, jazakumullah khair. Participez à la finition de la construction de cette mosquée. Wallahu ta'ala, il va vous récompenser. Inna Allah la yudi'u ajra man ahsana amala. La tabkhalu anhum, jazakumullahu bil khayr. Walau bil qalil. أسأل الله تعالى أن يجازيهم خيرا على عملهم وأن يجازيكم خيرا على أعمالكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.